Originally, the intention of the goal was just to provide some help to the countries we were visiting, to portray Wales fans as doing good deeds, really, and to show, we Welsh, we go into these countries, we enjoy ourselves, but we appreciate the welcome we get in from the locals. Mae Gôl yn cefnogi elusennau bob tro mae Cymru yn chwarae, gytre neu oddi cartre. Felly ni wedi gwneud rhoddion ac ymweliadau yn China, yn America, yn just a bod pob gwlad yn Ewrop. Y bwriad yw yn bod ni'n gallu gweud diolch yn fawr iawn i'r gwledydd yma sy'n mor groesawgar i ni. Over the years, we've supported Wales, well, every country they've played in since 2002, and we've always tried to find a charitable cause which helps children in all these countries. Ni trio dewis elusennau lle mae arian bach yn gallu gwneud gwahaniaeth mawr, ac un o'r deleits yw i fynd nôl i rhai o'r cartrefi yma i weld beth yn union mae'ch arian chi wedi wneud. Rwy'n cofio mynd i Slovacia a gweld y cwrt 5 bob ochr na, lle o'n ni wedi rhoi'r arian iddyn nhw adeiladu fe, a cael gêm bach gyda'r plant. Ac yna wedyn ni yn Azerbaijan mynd nôl i'r un cartref lle o'n nhw wedi adeiladu cegin, ac yna'r plant yn paratoi te prynhawn i ni. Oh, fantastic. Well, it's very important because we portray what Wales fans are abroad. It's a fundraising charity which everyone's part of, never mind how small. Ni'n deall bod Qatar yn ystyried ei hun yn wlad sy'n rhoi yn ytrach na derbyn. Felly ar gyfer Cwpan y Byd, ni wedi dewis 6 o elusennau ledled Cymru a 6 o elusennau yn Ewrop lle ni wedi bod o'r blaen. Ni wedi codi miloedd o bunnoedd dros y blynyddoedd, a mae fe'n gret yn bod ni just yn gallu gwneud y gwahaniaeth yma wrth i ni wrth gwrs dathlu Cymru yn ffeinals Cwpan y Byd.